I annan en pe letan ki Lorganizasyon Mondyal Lasante in deklar COVID-19 konman en pandemik, vedir ki kapab afekte plizyer pei e Sesel, zisteman, nou pa'n eparnye lefet ki nou lafrontyer i osi ouver avek bokou pei aletranze, enternasyonal. E ozordi nou pou evalye en pti pe sitiasyon e koz lo bann mezir ki sak endividi kapab pran pour anpes sa lepidemi fer fraka dan pei. Parey nou vwar, Itali pe pas an se moman dan en sitiasyon tre difisil, Lespanny osi, Langleter e menm bann pei parey Lanmerik. E bomaten, mon akeyir Dokter Danny Louange avek nou. Bonzour Dokter, konman sa va? Bonzour Barbara, mon byen, e bonzour tou bann dimoun ki alekout. Mon byen kontan Dokter ki ou'n kapab reponn nou lapel, menm si ti lo dernyen moman. Anfet, nou pou konmanse toudswit. Mon pa pou vin parey ou ganny bann konferans lapres, me petet en lot bann kestyon en pti pe pli detay ki dimoun pa pe vreman tro ganny lenformasyon. Lorganizasyon Mondyal Lasante in deklar COVID-19 konman en pandemik. E toulezour mon lo zot website pour trouv bann update, kwa ki zot pe sizere. E i annan en pe letan ki zot pe met lanfaz lo teste, teste, teste. E zot dir ki sa i en fason pour bann pei kapab annan en pe plis kontrol lo sa viris, akoz zot pe dir pour dir montre bann landrwa kot pa'n teste, in vin en pe dega nou kapab dir. An se ki konsern Sesel, letan nou pe koz teste, teste, teste an se moman, ki pozisyon nou ete? Eski nou annan ase kit oubyen nou dan demars? Eksplik nou en pti pe ki kote nou ete an se moman, an se ki konsern teste. Wi, an se moman la, nou ankor pe teste tou bann dimoun ki nou sispe. E selman ki nou pe fer, nou pe travay closely avek WHO, World Health Organization, e i enn nou key partner dan sa outbreak. E mon krwar i enportan pour, menm si pe dir teste, si WHO ou'n tande pe dir teste, teste, be zot guideline WHO i tailored according to sa pei. Pour nou, an se moman, nou pe servi bann guidelines WHO ki nou'n adapte pour Sesel. So, ki nou pe fer, nou pe servi en sistenm ki pou marse pour Sesel. Pour le moman, e sa nou apel li en case management guideline, i varye, i dinamik, i depan lo ki sitiasyon nou ete dan outbreak. Pour le moman, nou pe teste tou bann dimoun ki nou sispe. Akoz i annan bann diferan seksyon. E letan nou'n detekte ki en dimoun i high risk, la desizyon i ganny fer pour teste si i annan sentonm. I annan bann kriter ki nou servi. Pour le moman, nou annan sa kit ki nou, masin e kit ki nou kapab servi Sesel. Parey ou pe dir, e nou'n servi en bon pe deza, e nou pe kontinyen servi, nou'n procure, savedir nou'n aste, e i annan ankor ki pe vini. Pour le moman, la, an se moman, pour teste, teste, nou pe teste. Me selman, i pou ariv en letan ki bor nou bezwen revizit ki mannyer nou fer lo si nou pou teste tou dimoun, akoz i kapab ariv en ler ki bor i pou annan en kantite dimoun ki pe ganny afekte, e si nou pou kapab. Zis par sentonm, ou pou konnen pour dir i posibleman COVID-19. Wi. Apre, parey sa guideline i dir, COVID-19, pour fer son diagnosis, i depan lo sentonm, i depan lo bann siny, apre i depan lo tes. So nou bezwen adapte ki mannyer nou sitiasyon i ete. La pour le moman, parey mon dir, nou ankor pe teste. Be, par egzanp, dan en sitiasyon kot en dimoun in ganny an kontak avek enn ki'n deza ganny enfekte, e en zour, si ou le, premye zour ki li osi ganny enfekte, eski sa tes pou montre pour dir in ganny enfekte oubyen i pran serten zour pour li montre son, donn en bon reading? Mon pa expert lo la, me dapre ki mon'n lir, i apepre 3 zour pour kapab konmanse. I bezwen konmans sa protein, akoz sa viris i en RNA li. I bezwen ganny enkorpore dan ou sistenm pour kapab prodwir li, ki bor ou kapab, letan ou fer sa sampling, ou ganny sa RNA. E in osi annan, yer swar mon ti pe gete lo BBC, apre lo bann lartik zournal, bann lezot medya, ki i annan bann resers ki pe montre, wi, nou apel sa en vaksen. I pa pou pare konmela, me antretan, lefet ki annan bokou dimoun ki pe ganny enfekte, zot pe servi bann Zot pe esey fer bann trials, si ou le, avek bann drog. Par egzanp, i annan bann drog ki tret bann pasyan HIV. Apre, i osi annan sa bann drog ki servi dan ka malarya, e ki menm yer swar mon ti pe lir ki Prezidan Trump in dir fer sa imedyatman aksesib avek son bann dimoun Lanmerik. Dan ka Sesel, ki kalite drog nou pe administre lo bann dimoun ki pe ganny enfekte, eski nou pe mazinen osi pour esey fer trial avek sa bann ki pe ganny koz lo la la? Wi, dan nou konteks Sesel, nou napa en laboratwar pour teste oubyen pour fer okenn trial. Me nou pa pou ale dan trial. Nou pe esper letan i annan en medikaman prouve pour kontrol sa viris. Me selman mon pou pran en pa an aryer pour nou kapab get sa konteks. Nou ki nou pe fer, Sesel, e laplipar pei pe fer sa, akoz napa tretman ki'n ganny prouve pour tret sa viris, sa maladi ki koze par sa viris. An se moman la, laplipar pei, e tou pei, pe fer en fason pour prevante, pour kontrole e pour siport. Si in ariv en sitiasyon ki bor i annan dimoun ki'n ganny sa maladi, nou siport sa maladi. Napa cure, napa en tretman ki pou tret sa maladi. Me selman nou tretman, son bann sentonm. Nou tretman i pou siport sa bann sentonm. E parey bann sentonm i lafyev, ou donn medikaman pour lafyev. Si i annan maladi ki ganny douler partou dan son lekor, nou tret li pour kontrol sa douler. Si i ganny ladyare, perdi delo, nou rehydrate, and so on and so forth. Akoz i annan en group, statistics in montre, i annan ase statistics pour montre ki laplipar bann dimoun ki'n ganny afekte, 80% i mild. I annan 13% ki severe, apre en pti poursantaz, apepre 4 a 5% ki kritik. La ki zot bezwen ventilator, bezwen bann sipor pli spesyalize, parey met lo ventilasyon, met li lo medikaman pour batman leker, and so on and so forth. Menm pour ronyon osi, bann pasyan ki dan kritik i bezwen sa. So, si ou get the broad picture, i prevansyon, kontrol, apre tretman pour siport sa bann sentonm. Apre, en lot laspe, akoz dek en pasyan in ariv severe ou kritik, parler i akoz zot ganny sa nou apel superimposed infection, bacterial infection, akoz zot vilnerab pour bann lezot bakteri, pour zot ganny enfekte avek lezot bakteri. Alor, sa ki nou trete, sa bann bakteri ki'n superimpose lo sa lenfeksyon. Me letan en dimoun in antre dan ka kritik, eski i annan comeback la? Wi, i annan studies in vwar, akoz la i annan en bon series la, akoz menm Lasin zot pe prodwi en ta bann papye pour montre ki'n arive ek zot bann pasyan. I annan en bon poursantaz sa bann pasyan ki dan kritik in recover. Mon napa en sif la ek mwan, but i annan dimoun ki'n recover. Menm bann ki severe. Be, dokter, nou petet, nou pa pe dir, nou pa underestimate lafors lasante, me selman nou konnen Sesel nou en pti popilasyon, e nou pa'n zanmen fer fas avek en tel keksoz koumsa. Donk, i montre pour dir dan bann zour ki vini, pou annan bokou plis dimoun ki pou teste pozitif ek sa malad, ki pou raport lopital ek sa malad. E la, nou konnen, dizon ankor dan 1 oubyen 2 semenn pou annan stress dan bann sant lasante ki zot in mete Anse Royale e menm Perseverance. Eski la nou annan, ou pou dir nou annan ase ners, ase dokter, ase travayer lasante pour pran sa stress, pour zot deal avek sa bann ka ki pou vini, akoz natirelman la dan kominote, mon pe mazinen ankor dan 2 semenn zot pou overwhelm zot osi. Wi, e byen, ou'n fer montre sa. Menm mwan konman en dokter, mon'n touzour lir sa bann kalite pandemic dan liv. Ou pa'n zanmen ganny ekspoze avek ki mannyer ou deal avek, konman en dokter ou konman en leader, and so on and so forth. Me pour nou, Sesel, mon krwar, dan nenport ki pei, zanmen travayer lasante pou ase. Zanmen, menm si normal osi, dan en sitiasyon normal, zanmen pou ase. E tou kou nou pou demann plis, nou pou demann plis. Me dan sa sitiasyon, la nou dan emergency mode, nou dan en sitiasyon ki bor, i vin pli pir ankor. Me selman nou bezwen, sanmenm ki nou'n, avek led WHO, nou'n annan en plan. E sa plan in ganny prezante kabinet osi. E sa, dan sa plan, i pou ed nou ki mannyer nou kapab cope avek sa outbreak. Dan sa, sa ki konsern manpower, sa staff lasante, nou pe kontinyen revize. Pour le moman la ki nou'n fer, nou'n redwir bann mouvman dan lopital. Parey nou'n anonse oparavan ki nou pa pe fer bann loperasyon ki pa irzan e ki pa kanser. Nou fer zis loperasyon, pour le moman la, nou pe fer zis loperasyon ki irzan e loperasyon ki asosye avek kanser. Sa nou pe fer. Me bann ki elective, savedir bann ki pa irzan, napa kanser, nou pa pe fer. E sa i preski en mwan edmi deza. Me sa i fer ki i redwir sa bann aktivite ki pe pase dan lasal loperasyon, sa bann aktivite ki pe pase dan bann klinik spesyalize, lo ward and so on. So ki nou fer, sa bann staff aprezan, nou'n mobiliz zot dan bann lezot landrwa. Me menm nou osi, zis avan outbreak, nou ti pe osi mobiliz staff pour vaksinasyon measles, parey tou dimoun i konnen. Me sa osi, nou'n bezwen redwir osi. Konmkwa ki nou pe konsantre nou staff, met zot dan bann landrwa ki bor i kapab ed nou pour prevent, kontrole e siport bann, la prezan bann pasyan ki'n ganny afekte avek sa maladi. Alor, pour reponn ou kestyon, zanmen i pou ase, nou annan en stratezi ki nou pou fer, nou annan en plan, e menm la, an se moman nou pe get, akoz la deswit konman nou'n ganny bann ka pozitiv, nou bann mouvman dan lopital osi in redwir akoz dimoun pa le vin lopital. E nou pe lans lapel osi, dan sak interview nou pe lans lapel pour dimoun, si i annan bann kondisyon ki zot kapab trete dan lakour, sey trete dan lakour. Menm pour evite servi lanbilans si zot pa bezwen bann servis. Nou pe sey plead tou dimoun pour servi bann servis en pe avek kosyon. Servi zis letan zot, akoz nou bezwen nou staff, nou bezwen sa resours pour nou met dan outbreak. Be, dokter, lo kote fasilite ankor, si dizon i arive ki lopital Anse Royale e Perseverance i overwhelm avek pasyan, i plen. Kote nou lot opsyon i ete pour nou admit bann pasyan? Wi, sa osi in dan nou plan, nou'n devlop, e kontinyen, i en pe, i en dinamik, en plan dinamik, akoz nou kontinyen bouz sa pos la, sa laliny nou kontinyen bouze. Pour le moman, tou dimoun i konnen ki nou pe servi Anse Royale konman nou sant izolasyon. E nou pe servi li pour de servis. Enn pour bann dimoun ki pozitiv, nou admit zot, sa i konfirmen, i lo en kote. Apre, lot kote, i pour bann pasyan, bann dimoun ki sispe, ki nou bezwen teste pour nou gete si zot pozitiv oubyen non. Apre, de ki zot pozitiv, zot ganny transfer dan sa seksyon ki pozitiv. Si zot pa pozitiv, zot ganny anvoye dan lakour avek bann gidans ki zot pou fer. Pour le moman la, i pe marse pour nou. Selman ki nou annan plan la pour servi bann lezot fasilite ki available. Me si nou kontinyen, number of sa bann cases i monte, nou bezwen sanz nou pozisyon, nou bezwen sanz nou plan. E nou bezwen sanz nou fason fer. Pour le moman la ki nou pe fer, ki tou bann pasyan ki pozitiv, nou met zot dan isolation room, isolation center. Sa ki nou pe fer pour le moman. Now, be, menm si i mild, si i moderate, severe, i kritik, nou pe met zot laba. Me si nou ariv en sitiasyon ki bor, nou war ki i annan tro bokou pasyan ki pe antre, nou bezwen konmans sanz nou fason fer. Akoz laplipar pei konmela, letan zot number increase, bann dimoun ki pozitiv, ki annan sentonm, i pa, i mild, zis lafyev, e avek en pe lekor fer mal oubyen latou, zot ganny trete dan lakour. Zot ganny mete dan home isolation. Pour le moman, Sesel nou pa pe fer sa. Me selman, si i arive ki bor numbers increase, nou bezwen konsider sa. E osi nou bezwen konsider bann lezot fasilite osi. E sa, nou pe travay lo la, i pou ganny anonse byento. E normalman, sa bann lekipman ki nou trouv bann dimoun i mete, bann dokter, ners i mete, sa nou fully ekipe avek sa nou osi. Wi, pour le moman nou fully ekipe. Me parey ou vwar, la dan sant izolasyon, nou annan sis pasyan. E nou pe ganny bann alert osi toulezour depi en an plis ki de semenn nou pe ganny bann alert. E sak fwa nou ganny alert, nou tim i bezwen protez zot lekor, servi tou sa bann lekipman pour zot ale. So, i pe al vit. E nou pe kontinyen rod en fason pour ganny sa bann lekipman. Me selman, ou bezwen pran kont osi, laplipar pei, zot pe freeze sa export of sa bann lekipman. So, nou annan pei ki nou annan bilateral agreement, nou bann brother or sister countries ki ed nou, ki pou ed nou avek sa bann lekipman. E pour le moman la, i ok. Nou pa kapab fer Sesel sa, non? Sa bann lekipman, nou napa, napa fason pour nou prodwir li Sesel. Nou napa sa fasilite isi Sesel. Be, dokter, nou'n vwar bann gran gro lafors mondyal kot zot in ganny met ater net avek COVID-19, par egzanp, Itali, kot ozordi, mon krwar i annan omwen 427 dimoun ankor ki'n mor dan lazournen yer, avan sa ti 497, en pti rediksyon, me pa gran zafer. Savedir montre enn fwa ki'n konmanse, i mont son pik avan ler ki ou kapab met li anba kontrol. Dokter laba zot dir zot overwhelmed, zot fatige, zot travay tro bokou e zot in bezwen rod led Lasin. Pa konnen mannyer pou deal avek, nou a rod led Lasin, nou anmenn ankor bann dimoun eksperyanse, latizann. Eski nou pe met nou pare pour evantyalite osi, kot nou osi nou pou bezwen a serten moman rod led enternasyonal, swa Lasin, swa mon pa konnen dan Lenn avek ners ek dokter pour vin ed nou avek sitiasyon COVID-19? Wi, bon, i annan bann travay ki pe ganny fer e pou ganny anonse byento. Wi, nou annan nou bann pei ki nou pe travay avek. E menm nou pe travay closely avek WHO osi ki pou ed nou dan en fason ou en lot. E wi, pour reponn ou kestyon, wi, i annan bann travay ki pe fer pour nou kapab ganny bann pei pour ed nou. E menm, mon krwar, ou okouran, menm dan Facebook, i annan ki Jack Ma from Lasin osi, in ofer en kantite pei dan Lafrik bann lekipman. Sa osi, mon krwar, Sesel osi i parmi pour benefisye avek sa. Wi, i annan travay ki pe ganny fer. Me mon krwar ou'n fer mont en bon pwen. Nou bi, nou plan, i pour fer sir ki nou konnen Sesel ti pou ganny tape avek coronavirus ti pou antre Sesel. Nou bi pour sey kontrol, parey nou tou kou pe dir, kontrol, mon'n dir oparavan, kontrol, prevansyon. Nou pe sey travay lo la. Sa ki mon krwar i pli enportan. Nou ptipti, a lenformasyon, mon krwar en kantite dimoun pe ekout nou, sak fwa nou koze lo televizyon, e letan nou met nou bann mesaz, lenformasyon lo Facebook e lo tou bann social media, mon espere dimoun pe ekout nou e pa pran li negativ, okontrer, siport nou. E mon krwar i enportan osi pour dimoun pran zot responsabilite. E sa ki enportan, akoz ki nou pe sey fer? Nou pe sey fer fason ki bor, laplipar landrwa ki nou vwar, e avek tou outbreak, bann ka i monte, i monte, i pik. Apre i pou desann, apre i desann. I bezwen pik a serten moman, apre i desann. Parey Lasin, i kler. Me selman nou ki nou pe fer, e tou stratezi, tou pei i fer sa. I sey rod en fason ki bor kontrol sa pik. Fer sir ki sa pik i pa exceed resours ki ou annan dan pei. E sa ki nou pe travay lo la. So ki nou pe fer, pour nou kapab fer sa, Departman Lasante, li tousel pa pou kapab fer sa. Fodre tou endividyel, tou endividyel dan Sesel, i zwe zot rol. E ki mannyer ou zwe ou rol? Ou zwe ou rol par prevant ou lekor ganny sa, par prevant ou neighbour ganny sa si ou'n gannyen. E sa ki pli enportan. Mon repete, nou, nou pe sey kontrol sa pik. Si mwens dimoun i kapab gannyen dan Sesel, nou pou kapab go through sa outbreak avek minimum domaz. E nou pou kapab cope avek sa ki nou annan. Me selman pour nou kapab fer sa, i pa zis Departman Lasante oubyen gouvernman ki kapab fer sa. I sak endividyel dan Sesel. E mon repete, sak endividyel. E ki mannyer ou fer sa? Again, i bann basic basic advice ki ou devret pe fer. E bann basic hygiene mezir, lav lanmen, annan social distancing, 2 met, evite al dan bann sant lasante, evite al dan bann group, evite ki bor ou panse ki ou kapab ganny sa lenfeksyon. Sa bann mezir senp. Si ou pa bezwen vwayaz dan en transpor piblik, dan en taksi, pa fer li, reste dan lakour si ou bezwen. E la, pour le moman, nou tou nou bezwen al travay. Me ou fer li dan en fason aware ki ou pe fer. Sirtou lav lanmen. Akoz, e mon krwar Dokter Gedeon ek nou tou nou lekip in repete, repete, ou figir i sa kle ki bor sa lenfeksyon i antre. Akoz i antre par ou lizye, nennen, labous. So, si ou lanmen i sal, oubyen si ou pe tous tous ou figir tanzantan, la ki bor ou met ou lekor at risk. Si ou lanmen i sal, ou pe tous ou figir, ou annan en gran risk, si i annan bakteri lo surface ki ou'n touse, gran risk pour ganny sa lenfeksyon. So ki nou pe dir, i annan basic hygiene, pran basic hygiene, e be aware ki ou lanmen i bezwen reste prop. Be aware ki pa tous ou figir tanzantan, e la ki bor ou kapab ganny enfekte. So, pour nou kapab kontrol sa lenfeksyon, pour nou kapab kontrol sa lenfeksyon, pour nou prevent sa lenfeksyon, i par each and every one, each and every individual dan Sesel. Sak dimoun i bezwen pran son rol. Be dokter, nou konnen enn bann fason ki Lasin in kapab, nou pa pou dir eliminen, me selman napa nouvo ka depi yer, apard ki bann ki pe debarke, bann ki pe enporte, oubyen ki pe antre dan pei Lasin. Zot in nobou met kontrol COVID-19 atraver en community walk, nou kapab dir. Tou dimoun, par egzanp, mon ti pe menm gete lo BBC, kot ti annan en zonm ti menm dakor pour li pran son loto, menm travayer lasante, vin travay. Konmsi bann ka koumsa kot ti menm annan en group dimoun ki ti dakor pour kwi manze pour bann travayer lasante, pour bann dimoun ki malad lopital. Konmsi en travay kominote enkrwayab, kot ti menm annan bann lorganizasyon ki annan bokou larzan, bann biznes, ki ti met bann incentive devan pour bann dimoun ki menm retar, retournen vin ede, gouvernman menm ti vin ek bann incentives. E dan ka Sesel, i en outbreak la, nou bezwen fer Seselwa konpran, i annan en outbreak Sesel. So nou bezwen nou tou vin serye nou, konman endividi, konman en kominote, serye nou. Eski nou pe fer demann, tap laport bann endividi ki pli well off dan pei, pour dir la, look, Minister Lasante, nou annan en ka devan nou, tre probab ki dan 2 semenn nou pou run out of sanitizer. Silvouple, rod en pe sa pour nou, ou rod sa enn, ou rod sa enn, eski zot pe dan demars pour knock in avek bann dimoun ki annan larzan, sinon ou le sezi loportinite ozordi pour fer li? Wi, mersi pour donn nou sa loportinite pour fer li, mon krwar i enportan. E mon pou dir ki dan sa dernyen semenn, e menm plis, i annan kantite lakonpannyen ki nou fer zot led. Nou fer zot led dan diferan fason, par larzan, materyo, and so on. I annan kantite lakonpannyen ki'n apros nou pour donn nou led. E mon pran sa lokazyon pour remersi zot. E mon krwar laplipar, parey mon'n repete oparavan, laplipar led i vin avek sa endividi li menm. Si nou kapab ganny tou Seselwa pour get sa, vwar sa outbreak dan en fason diferan. Olye met senm rimer, olye, e sa mon krwar, si zot ti kapab donn nou en donasyon, si Sesel ti kapab, Seselwa ti kapab, tou Seselwa, tou manm piblik i donn nou en donasyon, mon ti a swete sa donasyon i donn nou bann positive vibe, pa bann negative vibe. Ase fann rimer, ekout sa ki nou pe dir, akoz nou pa la pour kasyet okenn nanryen, e nou pou dir zot, nou dir piblik sa ki annan. Nou pa pe kasyet nanryen. E si pou donn okenn keksoz, si anyone dan Sesel i le donn okenn keksoz, donn bann positive vibes, aret fann rimer, ekout bann lenformasyon ki nou donnen e swiv bann mezir ki nou dir. Wi, napa nanryen ki parfe, e sak fwa i annan, nou kontinyen evalye ki nou pe fer, e si i annan bann gaps, nou kontinyen adrese. Akoz mon krwar i enportan ki nou vin ansanm dan sa sitiasyon kritik ki nou ladan la. E parey ou'n dir, nou demann si i annan lakonpannyen ki kapab ed nou dan en fason ou en lot, nou la, nou ouver, nou welcome sa bann ofer. E mon krwar i enportan ki nou travay ansanm. E mon repete, annou aret sa bann negativite. Negativite. Aret sa bann rimer. Okontrer, donn, la i en moman pour Sesel vin ansanm e montre lemonn ki nou kapab travay ansanm dan en fason pozitiv. Mon annan en dimoun ki dir ou, pe demann ou, si en dimoun i montre si sa viris e pe ganny difikilte pour li respire, eski i kapab donn li emergency line an atandan ki ganny servis medikal? Avek son, mon mazinen, bezwen avek son nebulizer, donn li emergency line oubyen ou pou dir pa administre, pa fer? Wi, i annan, e i pou ganny trete dapre guidelines. Akoz si i bezwen, e i pou ganny swiv, i pa pou ganny met en kote akoz i ganny sa viris. E mon krwar guideline i kler. E mon ti a swete, since ou pe espere pour demann mon kestyon, an sa ki konsern ki bann mezir nou pran. Wi, bann prive pe ofer nou bann servis. E ki nou'n fer dan gouvernman, nou'n set up en striktir. Nou la dan en mod irzans. E nou pe travay tre pros avek DRDM, avek tou bann lezot lorganizasyon. E mon krwar nou'n anons sa, e mon krwar i enportan pour nou kontinyen anonse ki tou bann minister, bann lazans, bann departman dan gouvernman pe kontinyen vin ansanm. Dan Departman Lasante, nou, avek DRDM, nou'n set up ki apel Public Health Emergency Operations Center. E dan sa striktir, i annan diferan command. I annan Platinum Command ki cabinet level, ki bor cabinet i ganny lenformasyon, i fer bann desizyon. Apre i annan Yellow, Gold Command, i annan Silver Command, apre i annan Bronze Command. E sa striktir nou'n met an plas akoz dan en pei, letan in ariv en sitiasyon koumsa, nou bezwen sanz fason fer, al dan en mode, en emergency mode. E sa ki nou'n fer dan gouvernman e dan Departman Lasante. DRDM pe travay closely avek nou e nou pe meet toulezour e menm de fwa par zour. Sa bann fonksyon, menm i pa bann fonksyon ki ou fer toulezour. I la ou pran en fonksyon ki dan emergency mode e ou kontinyen fer ou fonksyon toulezour. E ki nou annan la, i diferan bann cells, apel bann cells, ki bon nou fer, i annan planning, i annan logistics, i annan operasyon, i annan kominikasyon. E sa in ganny striktire dan en fason ki bon nou pli an ord mannyer nou fer keksoz, e nou vwar ki i pe benefisye nou la avek sa. E nou travay, e sa striktir i fer nou pli byen coordinate bann travay ki nou kapab fer avek bann lezot minister. Nou'n deza angaz Family and Social Affairs, nou'n angaz tou bann departman e minister e lazans dan gouvernman. E Dokter, mon lot kestyon i ki nou konnen Sesel i annan bokou dimoun ki annan bann maladi kronik, par egzanp dyabet, tansyon, asma, bronsit, e i annan menm kanser ki annan en bon pe dimoun la. E dapre bann levidans i montre bann dimoun ki annan bann problenm koumsa, zot pli vilnerab pour zot tonm dan staz sever e osi kritik. Pa vedir ki nou osi ki an bonn sante nou napa sa sans, me zot, zot pli vilnerab. Dan sa ka, ozordi bomaten, ki konsey ou pou annan pour sa bann dimoun, pour zot, pa zis zot, me kominote osi, pour nou protez zot, akoz mon mazinen ki mon annan en fanmir ki pe ganny kanser, ou ti ava kontan i la avek ou pour plis lannen ankor, ki demen ou pou tande pour dir nou avek COVID-19, akoz son immune system i ba. Dan sa ka, ki ou pou mesaz for ou ti ava annan pour sa bann dimoun e osi pour kominote antye, pour nou osi protez sa bann dimoun ki dan sa bann sitiasyon? OK, wi, statistics in montre ki dimoun ki pli ganny afekte, dimoun ki pli ganny afekte i bann dimoun aze, bann dimoun ki annan bann maladi kronik, e ki enkli dyabet, tansyon, maladi leker and so on. Sa bann dimoun ki vilnerab. E ki nou pe fer pour le moman, mon a dir ki nou pe fer, apre mon a dir ki bann konsey mon ti a donnen pour bann dimoun ki annan sa. Ki nou pe fer right now, i nou pe screen tou dimoun. E sa, i annan landrwa ki'n fini konmanse, i annan landrwa ki zot pe slowly etabli. Tou dimoun ki servi sant lasante, i pou bezwen ganny triyaz. Savedir, triyaz, avan ou antre dan sa fasilite, nou bezwen konnen si ou annan lafyev, si ou annan bann sentonm, si ou annan kontak, e si ou'n travel resaman dan bann pei. Sa i enportan pour nou konnen, akoz nou pa le, laplipar bann dimoun ki pe, parey nou dir, parey mon'n anonse la, laplipar dimoun ki pe servi bann sant lasante, i bann dimoun ki pe bezwen servi sant lasante. Bann dimoun ki annan problenm kronik, maladi kronik and so on. So, nou bezwen protez zot. So, nou pe fer sir ki nou screen tou dimoun ki antre dan bann fasilite. Menm dan lopital, nou'n fer lanons pour viziter dan lopital e nou pe pran li serye. E nou demann manm piblik pour annan korperasyon, pour donn zot korperasyon akoz sa i pa normal, nou pa pe fonksyonn dan en fason normal e nou bezwen zot sipor, nou bezwen zot korperasyon. E menm parler dan bann sant lasante ki bor nou fer triyaz la, parler i riske annan en queue. E nou demann manm piblik pran en pe pasyans. Akoz, e sa ki enportan, i enportan ki ou letan ou pe antre dan en sant lasante oubyen en fasilite lasante, ou pa le en dimoun la antre ou ki pe asize o bor ou, annan posib e annan sa lenfeksyon. Ou pa le. So, pour nou kapab fer sa, nou bezwen zot korperasyon. E sa, de ki sa in ganny roule, keksoz i konmans vin pli, nou pli abitye avek, akoz i pa en keksoz ki nou abitye avek. Pli nou abitye avek, i pou flow pou pli byen ankor. Apre, akoz nou pe set up sa bann sistenm, la, vwar ki bon nou bezwen plis staff. E sanmenm ki nou pe demann tou dimoun, si zot pa bezwen al dan bann sant lasante, servi bann servis lasante, ki zot kapab reste kot zot, tret zot lekor, nou demann zot fer sa. Si zot pa kapab, still servi sant lasante, nou pa pe anpes zot servi sistenm lasante. So, pour bann dimoun ki annan bann kronik, bann maladi kronik, nou'n konmanse fer ki bor nou donn bann package, zot bann tretman, nou package zot tretman e nou fer zot either vin anmase oubyen nou delivre pour zot. Sa i en fason pour anpes sa bann dimoun ki annan bann maladi kronik antre dan bann sant lasante. Apre, bann piblik osi, si zot annan en problenm ki zot krwar zot bezwen lasistans, call si zot kapab. Call, demann lasistans avan zot vini. Dokter, eski, par egzanp, si ozordi en dimoun i santi i ganny lekor fer mal, en lafyev, en lagorz fer mal, ou pou advise li pour konmans pran en pe medikaman kot li? Aparaman, mon'n osi aprann ki Langleter, i annan kat zenn manrmay ki'n al end up dan ICU akoz zot in servi bann lezot medikaman, ou krwar ibuprofen, pa bann ki pli for, ki paracetamol. E petet sa pa'n ale avek sa malad. E zot pe konsey dimoun pour pran paracetamol, Panadol, oubyen Doliprane, bann ki bann pour lafyev, olye pran bann lezot. Eski dan lakour, ou pou konsey dimoun dan lakour kot i santi en sentonm avan ler ki i ganny lasistans, pour li osi administre en pti pe tretman lo li menm avan, par egzanp, vitamin C, par egzanp, dir latizann pour lafyev? Pour le moman la, Sesel, nou'n ariv, i annan bann ka pozitif dan Sesel, i annan posibleman plis ka ki pou antre. Plis ka ki dan Sesel an se moman, ki nou pankor detekte. Me selman, parey nou dir dan medsin, sa ki komen i touzour komen. What's common is common. So, laplipar sa bann lerim, latou, i bann common cold. Seasonal flu. So, si zot kapab kontinyen tret zot. Me selman, si zot krwar zot in an kontak, zot pe ganny, e zot in ganny ekspoze avek dimoun ki'n ganny enfekte, then zot call sa 141, sa nimero 141 in ganny mete la pour sa. Sa in ganny, mon konnen ti annan bann konplent ki sa one for one letan ankor pa ganny mase. La nou'n improve en kantite lo la. Me si ou pa ganny one for one, ou kapab still call lopital. Se rod, si ou pa sir, demann lasistans. Si ou krwar ou annan kontak, ou pe ganny lafyev, ou pe ganny bann sentonm, parey latou, latou sek, ou pe ganny lekor fermal, ou pe ganny problenm respiratwar, e ou annan kontak, ou krwar ou annan kontak, call sa one for one. Pa antre dan, pa al casualty, pa bezwen al health centers, call sa one for one. Akoz la ki bor, i en fason pour nou kapab kontrol sa maladi, anpes lezot dimoun dan bann fasilite lasante gannyen. E mon annan en dimoun osi ki'n dir si COVID-19 i kapab transmet par lakras, akoz i annan dimoun ki annan sa manni kras partou. So, si sa osi en fason, e si nou merit advise bann dimoun pour aret kras partou. Mon krwar parey, sa i vin senpleman dan hygiene. Mon krwar letan nou koz hygiene, mon krwar sa i enportan. E krase osi, i pa en hygiene Moustik, eski moustik i kapab transmet corona? Moustik pa transmet corona. Ganny transmet par body fluids, par bann aerosol ki letan ou touse, ou sneeze, apre kontak direk, yeah. Be dan sitiasyon kot nou konnen annan bann fimer, ler ki zot asize dan group fimer, pas en bout sigaret ek kanmarad. Wi, wi, sa i exchange of body fluids, sa i posib ki i kapab ganny transmet par koumsa. E en lot konsern ki i annan dimoun ki'n dir mwan, si mon kapab demann dokter, par egzanp, si nou konnen Sesel i annan bokou paran tousel, swa msye, swa madanm, e nou'n dir pour dir bann zanfan zot en pti pe eparnye avek COVID-19, nou pa konnen kwa si Bondye i annan plis proteksyon lo bann zanfan, akoz konmsi dir, zanfan i annan en plas spesyal dan wayonm Bondye, so Bondye in protez zot plis ki nou bann gran dimoun. E i annan en paran la ki, dizon, en paran avek son zanfan, sa paran i ganny sa malad, i bezwen al admit lopital. Eski zot annan social, Minister Lafanmir on board ki pou kapab get dan welfare sa zanfan ki reste deryer, akoz natirelman paran la, i pe al rod son tretman, i pou napa letan pour li okip zanfan. Eski zot an demars avek servis sosyal pour sa bann sitiasyon ki pou kapab arive? Wi, parey mon'n dir oparavan, nou'n fini devlop nou striktir ki bor, si nou bezwen led avek nenport ki minister, dan sa sitiasyon ki bor nou ete la, sa bann minister, sa bann departman, sa bann lazans, i deswit zot la pour ed nou. E nou'n devlop en fason ki bor sa i seamless. Konmsi deswit ou ganny sa led. Wi, non, pour reponn ou kestyon, wi, i annan sa sipor. Dokter, taler nou'n tann dan nouvel kot fineray la, lanterman. Wi, wi. Kot pa larete ekspoz lekor, tou sa. Byensir, letan COVID-19 i annan en outbreak pou annan ka lanmor. Nou pa pou kapab dir dan denial, se pou napa ka lanmor. Nou pou viv dan en total denial, konmsi koze ki pa bon viv dan denial, bezwen viv dan realite lavi. E an ka kot nou konmans tande pour dir annan dimoun ki pe mor avek COVID-19, ki mezir oubyen ki protokol lanterman dan sa ka pour depoz sa lekor, eski brile oubyen antere, ki zot pe diskit lo la? I annan, nou annan en guideline, e mon krwar i zis ki i annan ta travay pe ganny fer. E menm mon krwar dan news ou'n tande kekfwa i napa bann kordinasyon ki nou ti a swete. E mon krwar i enportan, i pa, mon pa en spesyalis lo la, pour mon koz lo la, me selman an prensip, wi, nou annan en guidelines, e ki pe ganny revize, oubyen ki'n ganny revize, pour tackle sa. Mon pa pou kapab dir ou egzakteman ki annan dan guidelines akoz sa, mon pa expert lo, i pa tonm dan mon domenn. E mon pa ti a le komant lo la pour donn ou e piblik false lenformasyon. Bon, e madanm i dir konsernen li akoz li ek son de zanfan toulede i ganny asma, e si an ka zot ganny latak asma, ki zot sipoze fer la avek sa COVID-19? Wi, nou annan COVID-19 e nou konnen nou annan COVID-19 dan Sesel. Parey mon'n repete, parey mon'n dir oparavan, ki nou pe esey fer, nou pe esey fer fason nou kontinyen provide lasante parey nou ti pe donnen oparavan. Sel mesaz ki mon pe dir, ki nou pe dir, i evite servi servis lasante si ou pa bezwen. Si ou annan asma e ou bezwen servis lasante, ou pou bezwen vini. Prezan nou, ki nou pe esey fer, ki nou pe fer, nou pe fer fason ki sa lanvironnman dan tou bann fasilite lasante i safe pour bann dimoun ki bezwen servis normal pour zot ale. Mon repete, nou pe fer li en fason ki bon, i safe. Pour nou kapab fer li en fason ki bon, i safe, nou bezwen korperasyon piblik osi. So, sanmenm ki annan bann triyaz. So, si annan triyaz, i pou annan less risk ki pou annan en dimoun ki antre dan fasilite pour enfekte lezot dimoun. Sa vedir parey, pour reponn ou kestyon, nou pou kontinyen provide sa bann servis. So, sa vedir parey nou pe vwar bann pei parey Langleter, Lamerik pe fer kot bann dimoun ki vin ek bann sentonm mild, ou al dan lakour, ou pran ou tretman, ou latizann parey dokter in prescribe, e ou reste an izolasyon dan lasanm, si ou annan lasanm, ou reste ladan. Me par kont, ou bezwen annan dimoun ki pou vin ed ou, e sa dimoun osi bezwen pran prekosyon pour li anpese. Dan sa ka, ki mannyer zot pou advise dimoun pour pran prekosyon kont enn dan lakaz ki pe ganny COVID-19? Wi, sa bann prekosyon, i annan basic prekosyon, apre bann lezot prekosyon, hygiene and so on. Pour le moman la, sa ki nou pe dir bann dimoun ki nou'n anvoy an karantenn dan lakour. Yer, nou'n konmans anvoy dimoun kontinyen zot karantenn dan lakour. E bann prekosyon senp. E sanmenm sa ki mon krwar yer, si ou vwar social media, i annan ta bann remark lo la. I enportan ki, pour le moman, i enportan pour nou, pour public health officers vizit bann lakour, gete si sa bann lakour, i annan lanvironnman i favorab pour kapab dimoun al isolate zot lekor dan lakour, oubyen quarantine zot lekor dan lakour. I enportan pour nou, pour le moman. Me selman mon krwar si kantite ka, i annan plis ka, i riske overwhelm sa. E nou bezwen korperasyon dimoun pour dir nou si zot kapab oubyen zot pa kapab al dan lakour pour quarantine. Akoz i enportan. I enportan pour sa dimoun pe annan en lili, servi en lili pour li tousel, son dra, son zorye, tou zafer, li tousel. Preferableman en lasanm li tousel. Pour le moman nou pe get sa nou. En lasanm li tousel ki servi, e tou bann lezot keksoz, son bathroom, i servi li menm. Akoz si ou konmans, parey nou dir, kontak i enn bann fakter ki ede pour transmet sa maladi. Si ou evite share lili, share lasanm, share bann lezot fasilite, ou annan plis risk transmet sa avek ou manm fanmir. So, menm la nou koz lo lasanm, koz lo lili, dezenfekte. Par egzanp, annan dimoun ki pe taye, pe rod dezenfekte, bann sa pour dezenfekte, dimoun fini partou, ki mannyer nou kapab fer alternative dan lakour? Non, me dezenfekte, in proven ki si ou servi diluted bleach, chlorine, i ede pour dezenfekte. Selman Ou pe dir mwan javel ou? Javel, wi. Oubyen chlorine? Javel. Chlorine pa bon li? Chlorine, me javel i annan, mon krwar i annan. OK, OK. Si mon annan lapoud chlorine kot mwan, mon le Ou kapab servi, ou kapab servi sa. Oubyen si ou annan ou javel, ou zis dilute li, ou dilute li, ou dilute li. E menm, parey, ou pa bezwen dilute li tro for ki ou santi sa loder, ou dilute li. E nou kapab organiz en progranm avek en dimoun ki spesyalize ladan pour kapab pas sa mesaz pour piblik. E bann mezir senp. E menm si ou dan izolasyon dan lakour, oubyen karantenn dan lakour, evite sorti si pa neseser. E si ou sorti, evite servi transpor piblik, taksi, ou de fason ki bor, sa i ganny minimized. Me pour bann, 8 er pe sonnen, dokter, nou letan pe fini. Pour mon dimoun ki'n dir annan son fiy ki travay labank, e byensir zot bezwen dimoun toulezour, e labank pa pe les zot pran met mask pour protez zot lekor devan kliyan. Ki ou pou konseye dan sa ka ou? Pour le moman, mask, servi mask, nou pa advise servi mask si ou pa dan dan servis medikal. Akoz mask pour servi, fodre ou'n train pour servi premyerman. E akoz i annan en risk ki si ou pe servi mask, ou kapab enfekte ou lekor. E pour le moman, napa levidans ki anyone deor dan servis lasante, napa levidans ki servi mask pour protez zot ganny sa viris. Dokter, mon annan osi bokou dimoun ki'n text sa bomaten, byensir nou pa kapab pran tou kestyon, e toudmenm i annan bann vibes pozitif kot zot pe kontinyen pri pour ou, pri pour Dokter Gédéon e zot tim an antye. Parey mon toultan mon dir, mon osi dan bomaten, avan ler mon vini, mon mazin zot premye dan lapriyer, Bondye protez nou bann dimoun ki lo forefront, kouver zot avek ou disan. Nou pa anvi zot ganny malad, so nou priy bokou pour zot. E dimoun pe felisit zot pour sa bon travay ki zot pe fer. Nou konnen, Dokter, nou bezwen admet ek Sesel ki dan bann semenn ki vini, sitiasyon pa pou parey i ete la. Nou pou bezwen aksepte, Seselwa, aret viv dan denial, aksepte pour dir i annan en outbreak COVID-19 e nou pou bezwen nou tou donn en lanmen. Si nou anvi vin ede, konmdir, konman volonter, nou kapab vini. Sinon, ou santi ou bezwen reste kot lakour, bezwen reste kot lakour, akoz i pa pou parey ankor dan 2 oubyen 3 semenn Sesel. E nou bezwen konmans prepar nou moralman, spirityelman pour sa sitiasyon ki devan nou. E mon pou dir ou mersi pour vini. Ou ti le dir keksoz pour terminen? Pour terminen, mon ti a zis salye tou bann travayer lasante ki pe travay for dan background. I annan ki pe travay antye lannwit. E i annan ki pe travay dan bann sitiasyon ki bor personn pa anvi ale. So, mon ti a swete tou manm piblik i salye zot, e mon krwar sa i enportan pour rekonnet sa travay ki zot pe fer. 8 er sonnen, zot pe dir mwan ankor, demann ankor en dernyen kestyon, zot pe dir, pa dernyen kestyon, met a ou latansyon, ki i annan dimoun ki pe debarke lo airport, avan ler ki zot ganny teste, zot pe bwar Panadol, si zot annan lafyev, pour lafyev desann, zis pour zot al kot lakour. E parey ou'n dir, responsabilite dan sak endividi. Si ou pe fer sa, ou pa pe tit Dokter Louange, ni Dokter Gédéon, ou pe tit ou prop lekor e ou kominote, ki nou bezwen, mon krwar, nou konman bann endividi vin pli responsab. Dokter, mersi pour vini, ki Bondye i ava protez ou ek ou tim, kouver zot, parey mon dir, ki zot a fer travay nob, pa fasil, san Bondye, pa pou stand zot tousel. So, nou kontinyen priy pour zot. Mersi pour vini. OK, mersi Barbara. Mersi pour tou dimoun alekout. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi. Lefet ki 8 er in sonnen, pa vreman sans pas dan Zournal Nasyon, me mon swete ou pas en tre bon wikenn. Parey nou dir, pran bokou prekosyon. I annan en outbreak Sesel COVID-19 e nou tou nou bezwen pran nou responsabilite konman endividi pour ki nou kominote pa remet ater parey bann lezot ki nou'n vwar dan lemonn. Alors, pas en bon lazournen e zwenn nou lekip Lendi.